Aquí. Ay, ya para qué. Así ya está caminando nomás. ¿Pabila de algo? Hola. Estamos bien pedos. Con puro jugo. Con puro pinche jugo y Red Bull. Vitamin C. Vitamina C, compren, está barato. Adiola. Ah, me va a quemar. Ahora, espera. Dale 1, 2 y 3. ¡Se depiló! ¿Qué se quiere depilar por gratis?